Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onoráre ekkán hotá hoitó mone hoór, ek bosór de asé zon no der, ek bosór zon no der, zobin fúai giyói, gas gusóla mori zargói, Acíkka fara, Boillá fara, Háijja fara, Boccó fara, ére faní nái. Feramburu faní nái. Hattá ke Darga fara, héçe yó faní nái. Nuwa fara, héçe yó faní nái. Zammuinna, héçe yó faní nái. Tar baade faní asé hoçé? Nonaiyar kuwat. Nonaiyar kuwattú maincé sikka loi loi, góra loi loi, aré, faní añçar. Kintu Feramburu añára to noó raikké, noó loi aré okulu farar. Buijjó né báiyain? Toi Jun furai zaigói baade, mane Julai de asé 10 din, 12 din óigiyoi. Gorom foijjé din, hondilla gorom. Tar baade de asé manúic mora cúru, Doura bilot. Fottí gór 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 mori zargói, gór góttiya góttiya mori zargói. Hínte faraiyé hoçé? Zammuinna mori zargói de. Zammuinna bekkúa no, Fosim fara. Fosim fara morer. Tar baade hínte amot hoçé gelgói? Sóudilot ezzon ne duizon moijjé, Naribilot moijjé duizon ne ezzon. Az, mani de asé giya, Borgilot, amot Borgilot faraiyé. Héçe duizon ne hozon moijjé. E cíçi zargói biyaram. Honnúa bor biyaram, gorom biyaram. Toi maincé hoódde ya keén óibo? Añára ya zodi zon no dile, ban no dile, eçé tare bosóror kúra hoçé faiyum añára? E manúic ki gorí forbur goijjóm? Gas gusóla mori zargói, manúic uddá mori zaibói. Toi hoódde niyolo manúic, ar zoror nuwas foribálla niyolo. Tar baade moloi ókkol, bura bura manúic ókkol niyilde. Niyili inti Mondur borasta dóri ekule, ekulor manúic. Unti Nappura, Gozibil, Bor Gozibil, híinor hé manúic uddá. Dola óito hoódde hoçé? Zammuinnar dheilot. Ya Zammuinnar dheil de fazi nai, age fazi accíl. Age Zammuinnar dheilor hañsa hañsa gór accíl de, uore gór no accíl. Tar baade manúic eçé zoma ówa cúru, baiththá gorí hoi. Eçé zoma ówa cúru. Hatar, houwa yó hoi no fari, oçá hottú Fútkali foijjonto dahá za, eçé foijjonto manúic dahá zar, maincór holla dahá zar de. Manúic bekkún guzora cúru. Yá hotá hoitám saidde, dua kobul goijjé de hotá hoitám saidde. Í suk dehá hotá hoidde, maincór hoiyá hotá no. Añára gura gura beci dhoóñr no ói, añára 8 9 bosór za óiye diriya. Tar baade maincé hañda cúru, nuwas fori baade hañda cúru. Ya baruwa uggúa baze raikí, manúic hañdedde, uzuredde. Hí hondilla hañder, onone bekkúne hékka hékka hañdedde. Allattú magedde zor dibálla. Toi hé uggúa manúic zol óiye. Dúf óiye Zammuinnar dheil. Fis, fis hoçé hon óibo, Fútkali reçe óibo molla, fis. Pec imam houwa yó hon óibo. Pec imam houwa yó hoi no fari. Buijjó né? Toi dua yó hótom óiye, tar baade Allaye dua kobul goijjé de, maincór dua kobul goijjé de. Aijjar añára eçé aijjar guna hoó. Acikka farar ikká sailé, Darga farattú, Nuwa farattú ikká sailé aijjar guna hoó. Ar uggúa hoó de oino guna. Halo óiyaré, dhañço ói halo ói aiyér de, zor. Horótoli Nuwa fara aiyér de, añára gór golir goi. Kessú forer gañor gaar mazé, zor. Zor dite dite 15 din, mui 15 din goillám. Salor san foijjonto gorí, giyan óine siri zargoi. Endilla diya cúru, dhoóñr dhoóñr fúça loiyaré. Guda hañçi báñgi zargoi. Héndilla diye. Ya Ruáingar dua kella kobul noór. Híyottor mazé edún moloi no accíl. Híyottor mazé honó háfez no accíl. Híyottor mazé honó edún giyan óine nam no, jamaat no accíl. Híyan maincóttu, híyan maincór dua kiyá kobul óiye? Iya kiyá engori gór gór boloi, gór gór háfez, tar baade jamaator amir, foittó góror mazé, iya dua gorédde dua kiyá kobul noór? Saudi Arob aiccé, iyóttu mo Saudi Arob honókiye no aiyé, honó bonda no aiyé Saudi Arob. Tar baade asé, eçé Saudi Arob aiyóre dhoóñr dhoóñr fara fara manúic ín ebbe zomán loi héramot zai, Allattú engori mage de, Allah nokiya mater? Ó báiyain, Allah kiyá no mater? No matonor moijjá ki? Allah dua kobul nokiya gorer, yíanor moijjá só. Wojá ki? Wojá Allar zengori mata fore, engori no matar de etolla. Zengori añárattú táka fore, engori táka, age de manúic engori tákkil. Age maincé ek kotale uiththé, ek kotale boiccé, góror farat mozé, ze honó farat. Dhoóñr banai diyé de íba, soddaror hotale uiththé, boiccé. Hókumotor hotá no, soddaror hotá. Islamor inti soddaror hotá accíl. Duniyabir inti zuar asé giri. Buijjó né? Soddaror hotá loiyaré maincé hórafi ham no goré, sur no accíl, dhahain no accíl, maincór sur gorí no há. Hé zobanat. Añára hé zobanar mazé sur gorí honóki kessú no há. Añí hoi fari, añí dekkí, sur gorí bekkún dekkí. Añáttu 3 bosór de hotá uddá kiyal asé. 3 bosór bos óiye de yá, hotá keén keén ódde uddá kiyal asé, alhamdulillah. Toi hoóidde báiyain, tuáñra dhikúr no boinno, dhikúr boniyaré hotá no hoiyó. Cáh Husónore hoóidde, ó bái, dhikúr boni hotá no hoic. Dhikúr, tuáñra dhikúr foila boni giyó goi. Amottú eçé dohól óite tuáñrattú touwa gorá foribó. Tuáñrattú touwa gorí hotá iín koumoré hoó foribó. Buijjó né? Cáh Husónore hoóidde. Tuáñrattú eçé amottú góilte, Islamor bútore góilte, tuáñrattú asé kolma foribó, mani touwa gorá foribó. Kiyólla touwa gorá foribó hoi faro né? Ki hoitó mui ar hoibar de, hoile de dhoóñr ói zaiboi. Moksudanir fuaindor fuañti accíla de tolla. Mogor kobul goijjó de tolla. Mogore bol diyó de tolla. Há? Mogore bol diyó de. Giyane hóraf manúic hon nam tuwai de. Hóraf manúic nam tuwai diba, mane Okaruddin. Hóraf manúic nam tuwai diba. Ó Okaruddin, eçé Bormar mazé góille de, eçé maramari de din ki? Hóde hín, hódun hóraf manúic. Hóde ítarare bát noiddo, ítarare hoor noiddo, ítarare zaga noiddo, ítarare dóri do. Tabbe niyalai diyé de hone hone Okaruddine. Buijjó né hotá? Okaruddine niyalai diyé de. Hé maincór fuañti tuáñra bidiyaré maincóre nuksan gorí di, amottú yá bála bacibálla hotá hoité tuáñrattú saiyaré hoó foribó. Añáttu hotá añí hoidde hoi no hoir. Okaruddinor héndilla de asé nuksan gorí di de Ruáingaré ar honíke nái. Dui lombóror mazé honnúa? Dhaktor Yunus. Ruáingaré nuksan gorí diyé de. Tar baade lamta lamta iín asé de, Nur Islam tara, itara hín asé de lamta lamta. Lombor 1 Okaruddin, dui lombor Dhaktor Yunus. Iíne mari diyé de. Híinor gemor bútore tákiyaré tuáñra yá bála bacá hotá hoilé tuáñrar hotá fúnibo niki? Ó Cáh Husóin, toré, tor muúntu noni hoiyé de, Okaruddine. De, híin hodún sáta hodún, maincór sáta hodún. Híin hotá hone fúner? Hoilé hoók, zeén gorí hoók, híin hotá maincór sáta bóle. Hone hoiyé de? Okaruddine. Hé maincór fuañti beli. Tohón bosór íbar fuañti tákiyaré, tui zudi eçé ar motto aiyaré zudi bála bacilé, híin no háçibo bái. Sel foijjé de íba no nilibó. Sel niyalaite tuáñrattú touwa gorá foribó. Buijjó né? Tuáñrare añárattú deitó uddá gom no lage. Saitó uddá mone no hoó tuáñrare. Kiyólla? Saitó mone kiyólla no hoó de? Tuáñra de asé Ruáingar beruddú gorí soillé de hítarar fuañti accíla de tolla. Buzó no hoi no farir. Añí hoiyí de hotár mazé tuáñrattú guccú uçíbo. Ze honíkkottú guccú uçíbo. Eddola no fulaide, eddola aiyé. Mor hóri, mottón zane. Yían ekkán mesal hoóidde. Mor hóri mottón zane. Ek dola no furaite ar dola aiyé. Toi yián ki, mesal ki? Bini marainde góror mazé. Bini marainde de eçe za honíke no há, hóriye dola loiyaré loi ze kebar córe góille goi. Hotá no buzó? Kebar córe zettór mazé no góille goi. Tar baade asé íba eçe hár, bouwe tor mor ikká ikká saá de eçe, bouwe dola loiyaré kebar córe góler goi de eçe asé, hóriye de asé, bini bát há de dekír, dekkí. Dekkí motor hoó de dóro, ar dola lo buli hoiyaré, uwá fúraiye, fúraiye, íba ar dola diyé. Toi eçe hóriye hoó de, ar dola no furaite ar dola foóñse ai. Ar de asé, Ruáingare de asé, nuksan goríbo de, eçe dola no furaite ar dola foóñse ai. Ek dola no furaite ar dola, ar dola ai zagói. Ruáingar lou háiballa. Ruáingar lou háiballa, ek dola no furaite ar dola foóñse ai. Ende dóre, ende ze solde, ende giyaré, Muhibbullare maillo de. Muhibbullar dóil uggúa manúic tuáñra aniya toiyar gorí faijjó né? Muhibbullar dóil manúic uggúa tuáñra toiyar gorí faijjó né? Activist ókkol de ítarare hoiddé, tuáñra de ítarare mailla, íbare mailla, mariyaré ARSAr hudut bazai dila. Tuáñra ar motto, íbare mari baade tuáñra uggúa uçí faijjó né? Sairó dhákottú berai dóijjo de, sairó de, honó uggúa honó nila, Allar hókum Rosulor torika mozin sole de, manúic uçé de, sairó de. Uore de dóri no faror, faáror bútore ére zai no faror, dóri no faror. Ére honó uçé de, sairó de. Tar baade ére za sair, íbare mari baade tuwa cúru. Honnúa honnúa de asé Islam mozin solibo. Hítare tuwaite, tuwai, tuwai, tuwai mari félai de. Dil Mahmudore kiyólla maillo de? Dil Mahmudore kiyólla dóri loi giyói de? Íba accíl de ottór mazé, Bormaye fusár gorouk, Moge fusár gorouk, Ingiraze fusár gorouk, bekkúne juab di diba. Ziri fuaingor mazé. Hé manúiccúare dóri aré kiyólla de asé engori mari félaiye né, asé né nai hoi no fari. Cáh Husónore hoiddé hotá hín. Cáh Husónore hoiddé hotá hín tuáñra inkuari goijjó né? Tuáñra hínor mazé accíla, tuáñra inkuari goijjó hínor? Há? Dil Mahmudore kiyólla mane, Dil Mahmudore kanun maijjé. Tuáñra héçe Amerikat, London, ore ore roiyó de, héçe zaiyóre, ibe hono hóraf goijjé né? Leza aiyóre de asé ítara tuáñra ai, ar genna faikka roiccá aci, aiyóre. Fúcu fúcu gorí bekkúne biyasana gorí Muhibbullare mari félaila. Muhibbullar agottú manúic bekkún ekkattát accíl. Mane kemp de asé, ARSAr matá asé moza accíl. Há? ARSAr matá asé táki baade, toi 9 Oktoboror din falon goríbolla matáiye de Muhibbullaye. Dola bazu, háillongi, hala matá, héndilla gorí aiccó. Fusár goijjé de, hoiyé de maincóre. Héndilla manúic bekkún ki? Háillongi, dola bazu, hala matá. Toi híbaye hoiyé de hotá bekkúne tali baijjé. Hítara íba boitó hoiyé bekkún boiccé. Foila tíya gilé bekkún boiccé. Boiyó hoité boiccé. Há? Hé manúiccúare tuáñra mari félaiba de, híbaye Amerika giyé mazé, Umamul Muttahadar mazé giyé, Amerika giyé. Tuáñra ezzone zai no faro, tuáñra ezzone zai kiyá no faro, ar duñr óddo no ni. Okaruddinore dhoóñr banai de, Okaruddin kiyá zai no fare. Híbare, híba giyé. Kiyólla giyé? Muhibbullah héçe zai kiyólla faijjé? Tuáñra de activist ókkol de bicí deri ór. 40 bosóror activist ókkol de. Tuáñra kiyá zai no faro? Daktor Yunus kiyá zai no fare? Nur Islam kiyá zai no fare? Tunkin kiyá zai no fare? Oinno oinno koum héçe zai kiyá no fare? Hotá hín hoibálla no fare kiyólla? Tuáñra de talika no rakó. Talika mani hísab. Moóic hozon moijjé, hozon haitté, hozon mari félaiyé, inde tuáñra aiyóre kemot ai, tuáñra de asé hísab no lo. Tuáñra ar kemor maincóre saitó no faiyó. Kemor maincóre sorbot foijjonto dito no faiyó tuáñra. Mori zargói de, hoto hoto mori zargói de, uwaiccá mori zargói de, halottú ai no fare, dufi mori zargói de, hín saitó aiccíla né? Ó Cáh Husón, hín hoiló, hín saitó aiccíla? Híbaye hín bekkún talika loiyé, hín bekkún hísab goijjé, Hamidaye hísab goijjé, maiyafua uggúa, morotfua uggúa. Maiyafuar indi Hamidare loiyé, morotfua indor indi, mani de asé, Muhibbullare loiyé. Há? Boda fári giyói de, Nuri Salimmar boda fári giyói. Foila cúrut, dhaktor iccar boda fári giyói. Boda háttan hoán óiye hoi no farór. Boda fári. Boda fári ekkuare nafaikkar ucce aiccé. Unti Borma iyé de asé, nafaikkar ucce di félai tiya foicá loi. Tar baade aiyar giyar mari félailo. Mari félai kemma fura di félailo. Hone? Nafaikkar ucce aiyare. Hobar fura dilo kem? Nafaikkar ucce iye. Halar gada iya hoçé giyé hoó zani? Januar hoçé giyé hono be nafaikka. Hita, itar ga hára ga nafak. Kiyólla nafak hoi fare na? Hitar to oddu haze to no, itar ga hára ga nafak de. Amolnama nafak ói giyé de hitar. Itar amolnama to nafak ói giyé. Kemor bútore goliyaré hóraf manúic asé buli hoi, ere saik gora foribó buli hoi. Hóraf manúic. Toi ar uggúa honnúa, ar uggúa dhaktor Yunus. Dhaktor Yunuse manúic bekkún mari félai, gom gom manúic zedún asé, RSO r asé mari félai, Islami mazor asé mari félai, bekkún mari félai baade héçe góilli. Kemor mazé yar age góli no fare. Buijjón né? Yar age góli no fare. Cáh Huson. Tar baade góliyaré de asé héçe wa, kuruta moloi hozzon biraiyé. Tiañ di ni, foicá di di, ibar moloi de asé, ibar fise fise. Kiyólla moloi ókkole to hamai no fare. Toi tiañ di di, tiañ di moloi dui tin zon moloi banai. Hoicca hoicca fuain. Zagir di moloi rakár hob ya marot diya. Zagir di moloi banar ya hob morot diya. Buijjó né? Te etolla hoóidde bazi ókkol, tuáñra héndilla gorí zulum gorí, ya motto sóki golaile, ya e motto tuáñrar hotá hoódin fúinle uddú añárattú gar kec añctor 10kán 15kán ói zagói. Matá hóraf ói zagói. Oinno hotá uddú noó. Buzón né? Héndilla zulum. Dhaktor icca góliyaré hoódde cúndor gorí boiccé kursit, fedde zula de dhoóñr ói giyói. Age de ettiri cíla dhaktor icca ettiri na. Ya zula dhoóñr ói giyói. Nazaiz háite háite. Tar baade ere de kensar biyaram aiyó roói giyé goi. Gola thani hoódde. Ere de kensar biyaram aiyó roói giyé goi. Ín ki hoiló de? Edugún Ruáingaré ín ki hoiló de ite? Hínor gairot, honó uggúa bonda goijjé né hotá yíanor gairot? Kiyólla? Héçe bála manúic nái de etolla. Kemor bútore bála manúic nái de etolla hoi faijjé de. Íte saiyé age, asé né nái? Zín bála accíl, dóri loi giyé mari félaiyé. Ar zín bála accíl, Allar hukum Rosulor torika mozin accíl, hín de asé héçe giyat giyói, mane jihatot giyói goi. Ya zín duñrir hín na, hín naki manúic né, naki zon né, ki hoi no farom mui. Moloi, mastor, zóil hár, gazi di dibo né, mane maiyafuaindóre de asé, ar zonor biçi ar zone loibo né, ya mamala hín soler de goda. Kidnap gorí de asé, mari félai, mari félon, hín soler. Hín tuáñra fusár goijjón né, okar dine fusár goijjón né, ya leza uiththé de leza fusár gorér né. Molediya but but manúic zargói de fusár gorér né. Hínolla honó matá asé né? Bútore manúic ettóttor kemp ókkol óiye de. Kemp Aikkafor uggúa noó. Aikkafor kemp uggúa noó. Mirbong kemp, Foktu kemp, Copru kemp, mane kiyottor modde kemp asé, Fattorikilla kemp asé. Zeçé musolman accíl, bekkúlla kemp asé. Edún kempor manúic hínor honó nam niyas asé né? Ektivist ókkolor de hínottú córom asé né? Háiya asé né? Kuwalaite Ruáingar muúntu aái hotá hoó de hínottú háiya corom asé? Gom gorí soó sai. Hínottú corom asé né? Dhaktor iccattú corom asé? Dhaktor iccar héndilla beháiya háiya sára corom nai de manúic mui ei fittíbir kúlot no dehóm. Dhoóñr bura maincór bútore, Ruáingar bura maincór bútore, íte dhoóñr kólai. Hétolla buli añára hon mumike uzai no faridde. 70 zonoré cóhid gorí dilo íte. Hoçé foila, ziín niki jobbar manúic accíl, ziín niki eggúa maincé 100 100 bani asé, kaferor asé, mukabela gorí faitto dila manúic cóhid gorí fela bái. Mujahidin kólaiyaré. Tuáñra mujahidin no, hamudda no zano, kiyór mujahidin kolaila de? Okar din giya Daktor Yunus. Mouloi gán bekkún itar uzu. Yad asé ar uggwá noiya, noiya de asé, ó eddola no fore de, ar eddola uiththé hoiyé de, iyanor hotá hoiyé de. Yar noiya ar uggwá uiththé. Dilma moidda, dahait, tabbe, cítare iya fúlor gola diya der. Hone der de, mouloi ókkole. Saite saite to borguwar dóilla. Siyara sokol suk saite to borguwar dóil. Héndilla manúic uggwáre aniyaré Mogóttu thiañ loi híte eçé. Tar baade mouloigún bekkún kini félaiye. Mouloi kina soddal kini feli faille. Ar uni ki goribo? Ar uni zaibo na soddal, soddal zetto eçé aigiyé goi. Uni aste aste ai zaibo de, aigiyé de no ne. Iya party boni gel goi de no ne. Yani, ARSAr mukhalef. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bout hotá hoó zar, onora maf gorí diyo, onora fúinto mone hoibo mor hotá. Mui de aijja ukke rai hotá hoi no faron de, okomane. Maincé rakí hotá hoór, mui rakí hotá hoi no faron, okomottú aái zagói, borabor aái zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bazi ókkol, mui hárami gorí homodde no. Mui bekkúne faibálla, bekkúne sómolibálla, bekkún faibálla hoóidde. Ar hodún mouloir hotá hoó zade keén gorí hoilé, itar hádis Kuran foriyaré, hádisor hotá fúniyaré, tará hádis mozin kiyá hotá no hoór, hádis mozin kiyá no soler? Keén no soler de hádis mozin? Jihador ottór mazé modorasa kúli de hoór de kiyó? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Jihador ottór mazé Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam de asé Modinar moidanor mazé laimmé de na. Zulfokkar hátiyar loiyaré. Zulfokkar toloar híyan loi moidanor mazé laimmé. Iya mouloi, añárar mouloiye hín fúni, fúni, fúni baade tar baade modorasa kúler. Modorasar mazé fuain de asé, háfez banar, ar de asé giyani mouloi banar. Há? Í hoçé faiyó tuáñra? Mouloi sáb ókkolore hoóidde. Ó bái, ain ókkol, tuáñra de bekkún zani fúni, añáráre endilla kura sab modde kiyólla félai do, jahannamor rastat kiyólla félai do, gulamir rastat kiyólla félai do tuáñra? Mouloi sáb ókkolore hoóidde. Tuáñra jahannamor rastat kiyólla félai do? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame jongo Uhudor modde Zulfokkar hátiyar loi laimmé de. Há? Tuáñra hín deikké de no ni? Hín foijjó de no ni? Hín fúno de no ni? Hozon cóhid óiye? 70 zon cóhid óiye de. Hoçé? Jongo Uhudot. Kiyólla? Maincé Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoói diyé de hotá no mane de tolla. Khandar mazé Saudi de tuáñra yiántu añára zitilo, tuáñra yiántu no loijjó, añára hon lo no loijjó. Hén hoiyé de hotár mazé tuáñra lori giyó goi. Añára yián lori zaito sai. Añára yián lori zaito sai de no ni? Yián kiyólla óiye de mamela? Allar torfóttu óiye de yián. Kiyólla? Maincé muúntu jihad goille, héndilla Saudi de yiántu no loribálla. Tuáñra loi giyó goi. Tuáñra jihador no kiyá hoór? Jihador hotá no kiyá hoór? Maincóre kemor mazé jihador hotá kiyá no hoór? Tuáñra mouloi ókkol bekkún gem bandiyaré añára jihad no goijjum kiyólla hoór? Hétolla mouloi ókkol izzot, tuáñrar izzot no táibo, muúntu zai, ebbe no táibo de. Mouloir izzot ebbe no táibo. Bormar mouloi, Rohingyar mouloi ókkolor izzot faní ói zaibo de, faní, faní, faní gorí félaibar lage. Ar noóile baindí de mosóit, Allar mosóit, Allar gór. Modorasa, dini modorasa yián, din cíkedde, Allar hukum Rosulor torika cíkedde, hín keéngori báñgi félaibo? Hín báñgi de hone, óto zar lagi. Kiyólla? Tuáñra din mozin no folódde tolla. Tuáñra din raké de, din raké de hé fonna hín no folódde tolla. Buijjó né? Din raké de fonna añárar modorasar mazé, añárar decor mazé, modorasar mazé, din raké de modorasa nai. Din hone raibo hín no sini. Mouloi ókkole din keéngori raibo de hín no sini. Te tolla hoóidde bazi ókkol. Tuáñra zedún goríba goró, zetorilla goríba goró, mogor asól lon no faiba. Ar tuáñra añára, tuáñra añára, diya bái, amol thík nai. Hosu fatar faní añárar amol. Hosu fatar amol. Hosu fatar mazé zor gorí hotá, ekkán gorí hotá tholor gorí zabe, amottu hozun o. Ekkán hosu fatar mazé faní ekkán gorí hone, amottu tholor gorí zabe. Amottu hozun zabe, amottu bútore ekkán gorí hone dila. Mouloi, mastor, añára bekkún, eddura. Añárar amol eddur. Buijjó né bazi ókkol? Tuáñra keéngori de asé, jihad ólar de asé, gín no ór. Jihad gorí dibar keéngori tuáñra bon goillá? Cah Husonor hoóidde jihad gorí dibar keéngori bon goillá tuáñra? Amerika zai, Amerikattú ami loi, tar baade Bangladecóre Amerikai hoiyaré ami Bangladece dóri felaiyé de. Age to mottor cíte dóijje né. Yá age dóijje. Amerikai hoiyé de tolla, hom goijjé de tolla, dóijje de ibare. Ibare dóri fela, tar baade de asé, í hone gora faile de, añára TV sola. Añára TV sola gora faile de. Amerikaye zetodin niki no hoó, ibare dito, hetodin foijjonto ibare táibo de. Buijjó né? Dóri, diyaye, no mone hoiye, Okar dine zibá niki ere Saudi Arab mazé, zibá niki moloi ókkol, háñt zon moloi, tarfore bon gorí dilo de, zi suk asé de ín. Háñt zon moloi bon goijjé de ín, suk asé de ín, deké de ín. Hítara deikké, íne dekíbo de íne. Ítarar uore nuksan goríbo de, ítarar amar uore nuksan goríbo de, dekí de, toi dase hókumotor hoiyaré dóri félai de. Buijjó né? Ín hotá hoilé tuáñrattú duk laibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá aró tal gorí, hotá aró ói giyói, hoité aró tal gorí zaibi.